Pidan ci kembang sadi yuda. San bikin berangkat mai. Bocah nama janji sebenarnya singgah aja Jero Jepang, bo sing ngidang tuh. Uji gede kopi. Sing ngidang Jero Jepang, bo. Ngetes. Jero Unis no ada. Dia kok. Bang, ya seperti saya. Ini sing bani masa minjak di TikTok maru uyut tuh, hei. Gorok sengap, gorok sengap. Gitu. Nih gorok nih. Lihat, Bu. Wah, Krisna, apa kau melihat lado-ladoku? Duryodana. Kenapa tidak bersih kok kuris anumu? Itu. Ternyata kau celang, Krisna. Ngencah, main ah, main. Ngencah, main. Main ngencah, main. Ayo, ayo. Main, main. Ajak, main. Main ngencah. Main, main, main ngencah. Main, main. Keta batis bang lu, keta bang. Mana jadi Polda apa kena semua. Aduh, luar biasa, tepuk tangan untuk Seka Gong. Seka Gong Sanggar LPD Jaya Abadi. Itu jelema kolok jangan tuh. Buka, buka spanduk, buka spanduk. Oh. Ya, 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 ya. Nah, seka gong apa yang penting semangat, gue suka gaya lu. Sugra, panglingsir sareng sami, sugra. Luar biasa. Né ngamprah Calonarang 6 bulan Guru Tuyik tuh. Kayangné di Pemogan. Tuni luung WA-né. Ngap, di LPD Pedungan mapayas kéto. Ke Pedungan dia. Buin koreksi LPD Pemogan. Wih, luar biasa. Gumi dini sing perlu ngaé sambelihan, ada pitik dangéné. Dini kan ada pregina mapayas langsung ngamprah kredit. Amat sugih gumi. Jembatan bisa hilang. Oh, ini gumi hebat-hebat, mangda suksma niki ring panglingsir titiang dané jero mangku. Sang Rumaga Suci sané dahat mustikayang titiang, luar biasa, tempat yang paling spesial, peken ya, tongos ngundang ya. Wah, jeg pokoknya hebat tuh. Kondén pemilu pengé TPS tuh. Hebat istana Mbak Yurangda mula keren. Yén ngajiang seni kéné. Napi mawinan iraga ngajiang Ida Betara, pang sing iraga kan bungah pakaiannya, tetapi mengekspresikan sebuah nilai seni tidak sebungah pakaian kita pocong. Makanya iraga kéngkén iraga dadi sang maraga bakta, pang saja mabukti baktiné ring Ida Betara. Ajak Betara nak gampang-gampang, ajak jelemané kéweh. Makanya napi mawinan tuh? Ida Betara sing nuntut. Pernahkah Betara minta babi guling? Iraga ke Pandegi tuh. Bisa 2 jam ngantré, rela. Ongkon mabakti ngantré kejep, énggal, Dik, énggal. Orang ngantré babi guling bisa 2 jam, ngantré persembahyangan, peh, munyiné nak kuyang kéweh. Makanya niki jero mangku titiang sugra serba salah nih. Yén liu mantra pelihang. Bedik memantra kaanganga gitu. Munggah puyung, oh, amat madat wat masam swaha. Aduh. Coba makelo mantra, oh, ampun, apa, makelo saja. Mang lantas sesari 2 tali amah dupa. Komplainé cara mayah mangku 2 juta, maka tiang nak mangku masih mara. Celuk Kontong Mas niki nak tanpa sengaja onyo mangku tuh. Makanya CM, Celuk Kontong Mangku. Ah, nah, ngono genep satu ambil. Caleg di Tabanan sing nyidang milih masih dini tuh. Nah, yang penting rahayu jak onyo. Karena napi gumi Bali niki nak sebenarnya gumi gampang. Kéwala yén raga sing ruwet. Karena jani raga ruwet. Nak Bali itu lebihan ruwet otaknya. Mabakti ke Uluwatu ngulah bojog ruwet. Ngaba aturan tuh, ngaba aturan itu gunanya napi? Persembahkanlah apa yang kau miliki kepada Tuhan beserta seluruh ciptaan Beliau. Ngaba gebogan, ngaba pejati jang, nyak amah bojog, nyak nyén. Yang penting itu adalah makhluk Tuhan. Jani raga kejauh. Kok bojogé terus gue mesti bilang wow gitu. Aget sing ada bojog ini, sorry ya. Makanya raga nak kadang-kadang mipet tiang pengelah contoh kurnané aja mabakti ke Uluwatu kan iki jam 2 peteng bojogé, wah, bojog, Pak, nak mula mah bojogé. Iraga pelih nih. Jadi gitu, mungkin lek-lek jam moni ke pura, Ida Betara bawa kolem. Bojogé matangi. Makanya tiang nak aget nah, kurnané nyak ajak mabakti, tiang lah misan. Mabakti kéweh, ajak ke pura mapaksa. Mabakti ngajak, sing ngajak nyaman, sing ngajak kurna, I Didik ajak. Sing apa-apa ke pura negak, Bu. I Didik bunga. I Didik dupa. I Didik ajak. Makanya kéweh nyatuang gumi jani, karena raga niki serba terbalik. Ngajak cicing bisa ngorta di kamaré. Ngajak miong bisa saling sapa gelem miongé langsung aba ke dokter hewan. Bisa kurenan gelem né pilih amah. Ngelah pipis cek langsung ke toko 24 jam mabelanja asal be sing ngelah pipis bisa geangin kanti bangker. Nah Bali tu. Makanya hebat tu. Hebat, hebat mayagan. Napi mawinan karena iraga kebanyakan mengkonsumsi hal-hal yang tidak pantas. Napi mawinan ada calonarang minum diutamakan, tidak melarang untuk minum tetapi posisi ngelah pada tempat dan waktu yang tepat. Saya ngomong anak hobi mas, yang saya minum kan bisa punya. Ibi mau minum tirta pengelukatan langsung wah punya. Kerauhan tu, nak kedatangan tu. Numandangnya nak macam-macam kerauhan mangkin jujur. Ada mara menteri sandi om kerauhan. Asal takon napi niki kira. Apa sing ada? Ada bin kerauhan mundur jumah dah. Wah, ibu, kita bin mengirigang sandal nih keles tu. Mara meli sandal popit jadi 350 tu keles sing pelai bin ke belakang. Hilang sandalnya. Gara-gara kerauhan popit melayang. Menak jani zamane kita cara kurenan tiangé orang tiang sing nyelekang kurenan timpal kurenan pedidi satwa. Mabanten. Cara mangkin do buda kelian pagar besi uli semengan banten besik pang pat ngunggah, ngunggah di Facebook. Ngunggah di Instagram, ngunggah di TikTok, mara ngunggah di Kemulan. Betara yang guru canang sisa bak. Bepang telu ngunggah canang. Oh, ini gedé-gedé masuk tu. Orang jek zaman jani ané penting ni medsos. Makanya kita beragama zaman sekarang adalah beragama ané madan agama media sosial sing beragama sosial seken. Contoh nih, aja ngerejang di pura gunung jangi sangkepang desa. Gara-gara ngerejang tu. Nah ngerejang biasa beli HP, mara beli HP, paramek kepuadan itu. 14 juta tu. Promek. Promek, iya beli yang promek iraga ngama promek, paramek sakit nah sudah. 14 juta beli HP. Waduh, bang ke pura nak kini ke pura mengheningkan cipta terus ngisi HP. Makanya Ida Betara bisa jahil nih sing banget tujuh bin jempol kan. Ini kan terus tuh. Kayak yang bisa gendot rumahnya ada dadong tuh dadong sembro ada nih. 58 umurnya terus di mana kini kini kan. Ngujang dong ngalih aplikasi apa sing muka kunci kayak nutup kunci paket semisi tuh. Tuh dadong gaul tuh. 58 umurnya di gaul sajan betul becek sujenan tekok pokoknya. Yén to man olahraga, senam di banjar, melejing ke banjar. Intip uling di muka warung, ih, seksi dadongé luung klipak klipuk klipak klipuk gitu mara pakin lejingnya lebih. Amat kisut jit tuh. Tapi gayanya minta ampun. Pokoknya PDMBB percaya diri melebihi berat badan. Gitu jadi kurang dah gitu bu ajak ke pura bae. Betiktokan begini. Gitu. Ini dupa, ini apa? Wah, bungutnya bin jajaran genjang bin. Pokoknya ngerejang terus gini, sing beno te dupane dija sanggul timpalne bekucak dupa. Mukudus nas timpalne. Langsung sudah pada, wow, menyalawi. Jadi anak megenep-genepan makanya mangkin lan sareng-sareng banyak terjadi kebakaran di mana-mana terutama di pelinggih-pelinggih. Tapi mawinan bukan karena faktor angin saja. Kedisé jail-jail jani makala sira ja ngaturang canang di pura, dupane teteh karena wénten kedis ané tuun nika katik dupa karena berbau menyan dan harum. Cotote nika aba menek mekeber ulung di duké ke ngranang pun. Bukan dupa saja, api yang ngranang pun. Mun sing tunjel dupane sing masih pun. Kan bentuk kendang nggih. Nggih, Ustaz Soman, patut kénten? Kena. Oke. Nah, niki napi to? Makanya iraga di Bali ni pang seken magama Bali, magama Hindu, Hindu ané kéngkén, Hindu di Bali itu agama fleksibel. Cicing ada, sampi ada, sampi aja ke mupacara dengan proses kéngkén memaknai makhluk ciptaan Tuhan, sampi data bangun. Kayu tepuk gedé, kayu aja ke ngorta. Tidit. Oh, kayu gedé. Tidit. Kayu belin. Misané liwat. Ngajak kayu akur, ngajak misan puik. Bali ba mulai bergeser né. Makalelan bareng-bareng, ngiring sareng-sareng, punapi antuh jelék-jelékan iraga ngelah nyama, lan jaga bareng-bareng, luung-luungan iraga ngelah nyama, pang tetep nyidang luung kanti wekas gumanti bumi Bali tetep ajeg lan lestari. Nah, kéweh nyatuang to. Yén kurenan tiangé satuang jeg sing pegat-pegat nyatuang. Meli sandal ji 700. Songkét satu tiga. Brokat satu dua, nyait bin 350, misi bros, misi bunga, cara naga banda to. Kuala yén ba meli canang matawahan. Niki kuda nih, Mak, tuh. Pait bangka né. Tiang lah nyama. Wih. Dija jéngot barongé bin tengen. Tumben apa jéngot barong lengar kéné. Kéngkén. Aduh. Sing ada masalah orang udah benar itu. Terima kasih Bapak Fauzi Bowo. Kumisnya itu, Pak. Fauzi Bowo. Yé, mantan Bupati Badung, anak Agung Gedé Agung. Kena tuh. Ya, adi mau meselop tangan. Oh, selem mula. Ning lah nyamui Tompel, jelah kode bel. Ada, Bang? Woi, woi. Saking Sanggar BRI melayani setulus hati. Eh? Eh, eh. Uyah basang boyané. Apa orang tu? Bin mani mara suud. Bang Daeng sih langsung dadi watangan. Né amah cek bungkul. Ya. Apa? Eh, da gamel né cenik apa awak gedé? Né, ayo, ayo, né beliang nyonyo BH né. Aduh, luar biasa, nunas tepuk tangan ring Sekaa Gong. Pemuda niki gabungan. Sing nawang né adané Sekaa Gong Sancita Karma Phala. Wah, wah, anjing. Cén, apa dah Sekaa Gong miring? Eh, Sekaa Gong spanduk mabluncak. Kebatang, kebatang, kebatang. Masuk TV, masuk TV, kebatang. Mrega, mrega suara. Mrega suara. Mrega artinya Né, né paling muda, Prabowo. Yén. Awak ci Pak Jengki macam-macam. Milu. Pak Jengki adalah sesepuh né macam-macam. Né Pak Jengki. Ohayo gozaimasu. Watashi no namae wa Topel-san. Hoyo, Hajinomoto. Apa Hajinomoto? Bapak saya tidak memotret. Tadi Hajinomoto? Aji, bapak saya Aji. Bapak? Aji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Hajinomoto. Hebat Pak Jengki. Sugoi, sugoi. Hei, Apa orang sih? Aduh, luar biasa. Ya, apa ngomong pedong aja, cing ngomong awak-awak. Omongan. Iya, oh. Nah, nah. Eh, pelih bedé aja. Nih, rebut, rebut ya. Senang aja dia beli, jangan dia beli. Nih, penabuh paling sehat. Tadi gitu. Pak Jengki tuh. Udah jajan naik sepeda mai. Ada nih Jengki. Bebas tuh. Nggih. Mudeng maelem. Eh, lemah cicing nih, boy. Sing tawang Cina lengar tuh. Moedem, eh, moedem. Mudeng melem nu hébat ragan kenci. Eh, né tunas, Dék. Jelema lenga ci. Eh, Pak. Da Pak merasa jejeh cang di luar, Pak. Eh, nu hébat ragan kenci. Apa? Yén ragané lengar peteng labuk ci, labuk ci dia lengar. Omo men ci. Né tunas né. Gauk cak bungut ci nyén. Lah tarang ci. Barong, jenggot, sibak. Walaupun seperti ini, inilah di mana dekorasi yang luar biasa. Usaha untuk menampilkan seni. Pemogan, coy. Nah, ci macam-macam dini ci nageng walik, dicu ci ngalih kalang begitu bagus, raga sing mateno, yo keteno ibane. Nah, apik-apik bau ditu nah. Dadi, adi benar. Jero mangku di betehnya dhuwur, Kak. Men jero mangku di dhuwur sing ulung nyenan. Sing gitu sugrone ke mangku aksama. Nih, mangku lingsir, ampura. Sing makenyem ci kan. Nyén do tawang ci. Nyén. Ustaz Baasyir. Wah, ido ke tua banji. Sang Eko Jati dan wenang ajak menjadi sugro yang mangku lingsir. Ireng, ireng nih suaranya nih, ireng. Yang lemo, yang lemo. Nyetot kadere lemo. Ah, rahayu, rahayu. Wih, tangannya panas. Panas ben misi kedek. Ya. Kah, kah. Ada di empat cang kéto mangku walek salaman bin puané langsung sayangang jak keluargané. Sayang nggih. Sugih keluargané. Nya, Jang. Genep liang. Apa? Lembu, wadah. Eh, macicing ci. Lajén maci lemo dija ci ngomong nih. Hati-hati ngomong ini. Ada ya? Ada jero jukut ini. Cih. Eh, né ngelah. Itu udah macam-macam jero jukut. Né ngelah di macam-macam. Sau, sau, sau. Jagur kelawan. Sparring, sparring, sparring. Iya. Iya. Ngono nih yang dia menjagur ya, jangan. Jani menjagur nih. Ayo, ayo. Sing lawan kok. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Nah, nah, iba, iba, iya. Ai, ai. Beleh ci tenang, nih nak tenang, eh. Bungut, boy. Tes, Pok. Ais. Coba cangap. Aduh. Belanda sana. Nak cang jam sulap-sulapan kan wong cang. Do nak kéto, nak pada ngelah dunia, raga dunia panggung. Jurut. Minta izin malu. Hah? Izin. Apa tuh? Mabuk, antimo minum. Anggala pelajin maji ngomong di pemogané nyén kadén ci tutur ci. Hebat. Mara nak menang-menang kéné kadén ci nak blok-blok dini. Pemogan adalah gumi wayah, gumi wikan-wikan ini pelajin maji ngomong. Wéh, lemah tabang nih boy. Wéh, hu. Dini ci ngedén tutur. Béh. Aéng bungut ci mesepuk kuren ci cacat ci di apna ramé. Au binya ka jumah cangkot ci naik. Sing idang. Adi sing? Yo men jani. Pelajin nih, boné cé banda sombong, né cé sing banda sombong. Ané cé mana ngomong? Belajar aku ngomong dasaré nggih gedéngé. Abaya dana punika dana ngawé girang ati. Da ngawé takut lan untag, da ngawé kéweh ngretin. Da ngawé pocolan, da ngawé nan sakit ati. Da cang takon artiné sasi nawang. Cara prisada ci ngorta. Sing ja kéto pelajin bang ngomong, yén bisa raga ngomong luung tepuk ci, yén pelih men ci ngomong benyah ci. Pelajin men ci pemogané nak Déwa Ratu, tepi-tepi itu baru tinggal ci pecalang. Pak, yang pergino dija, Pak. Oh, rika parkir nggih, rika ring LPD, ateh ngo, sing jer jumah ci. Pak, yang pergino nyak pergino nyak sing. Cak sing ramah. Nu mendingan kita daripada ci dija di celana rang buang. Dija parkir. Iya. WC pura dalam ci pintu gebyok lah kan. Jago aja bungut ci sing tuh Yan. Tuh pemerintah buka terus lah gebyok gitu loh. Lajin menjadi lemong. Biar kita kumin sana luung etikané. Jadi ini di pemogan kita luar biasa tuh Panji. Dini ngajiang, nah ini nak lingsir ya ci, pemangku ya ci, nyén ada ci dong. Sang Eko Jati nak lingsir, yang saya ada lingsir, kada ci ada nih, cara jani nih, nih ngajiang. Makanya nana ci mati apa nana, kada ci sedang ngajiang, nah, wow, belajar dulu, wow. Justru cang lebih bakti ke. Dija ci bakti ke cang, cang bakti ke rama. Dija ada unduk. Dija. Dan ci maktinin bapak. Ih, biasa. Kéné nyaku pang lima. Sing. Sing ya bakti adané cang bo langsung. Aduh. Adi mat. Bakti nih ci naik. Mun bo lingiang ci dong dulu. Tidak terkontaminasi oleh virus tuh. Sing ya kita belajar boy. Yén cang rerama aja tepuk cang nanang cang nak bisa cang urin. Nang, nang kenyel nyampat, nang negak, nang bian, nang bubuh, nang, nang, nang negak, nang. Oh, kono mati bin 10 tiban, payu bin 50 tiban. Nyén kono. Kono nyén. Tuh bo kono mati tuh nyén. Maunya. Kono. Menapa? Okan. Sing okan nanang cang nih. Ngerti cang ngomong juga sih. Nah, nah. Makanya gitu sayang ya mémé aja udah bocah mé, mé lu mé kenyel aja mé ngepel mé, mé lu bang aja pis 100. Né mé bang di pis 100, melali mé ke senggol, belanyang raga darang sarwa luwih, beliang raga baju, kéto nah sayang ya rama. Apa gedé ci? Ngemang rama pis 100 ke gumi Pemogan ci kampanye. Terus caleg gagal bungut ci. Oyong malu, ini kalah gedé ada. Gigi sekedé, Bu. Pih, luwung je kedé, Bu. Dini ha, dini prit, prit, prit. Mila ci kampanye ngemang rama. Yé, cang bangat, cang ngemang rama, cang ulian guna kaya, cang gigi ci. Ci apa dén bajir raman ci? Cang ci ten ngorder. Dija. Busan bang cang pis 1 juta. Serius kan? Jadi cang ngemang rama sing ten ngorder, jangan pernah kau bercerita berapa kau memberikan kepada orang tuamu, karena orang tuamu tidak pernah bercerita berapa yang telah dia keluarkan untuk membesarkanmu. Lah kadiné tuh. Cuma ngepis 100 mai ngorder, maya parkir di PKB kan meyegan jadi tukang parkirnya. Iya, cang mado, sama iya cang maya, cang. Udah maya. Mundur apa cang 5.000 cang maya ke? Cing udah maya. 100. Serius kan? Oh, bang, tukang parkir 100. Peter Mawan. Cuk bengong tukang parkir. Adi bengong susuk kagak dong. Pekedé ci. Cak. Kadé nembak pis 100 juang segitu. Juang tuh, setengah bulan cang parkir itu. Coba tuh 5.000 kali kuda tuh. 20 hari mobil cang parkir itu. Nih ya gedong. Pindah susuk, Pak. Mana mani bayar? Gratis kok. Eh, jemai ci baji gaé kéto, tuh orang ci baji luwung. Yén cang aja rama ten sing nyatuang. Serius, mémén ci 1 juta, Bang, ci? Iya, Bang. Pidan ci ngemang 1 juta. San mikir berangkat mai. Mir. Cang nama janji sebenarnya singgah aja jero Jepang, Bu, sing ngidang tuh. Jadi gede kopi. Sing ngidang jero Jepang, Bu. Ngetes. Jero Unis nu ada. Dia kok. Bang, ya sih pedis. Ini sing bener masa minjuk di TikTok maru uyut tuh, hoi. Korok sengap, korok sengap. Gitu. Nih korok nih. Hei. Bang, masa Bang ci 1 juta? 1 juta sing ngoto ci né pis 100 belanja raga mé cah. Mengké ké Bang ci mémén. Nih mé, abo. Apa nih pipis? Kéné bo mémén cuma abo, abo pis mau mémé belah pis panak ci Bang kéto bo. Pas. Mé kan. Panak ci nganggo bekel masuk mau nganggo mai SPP. Sing nu gedé mai SPP. Oh iya man beasiswa. Sing masuk bin. Cing adi patuh cara ci. Nyagur guru ikuan. Oh gitu. Nah, Bu, gedé mémé cok. Wih, ini sajan nih. 1 juta nih gitu. Nah, ci ngabo 500. Nah, mémé ngabo bedalem nak tuh. Ini Ratu Suputra ci. Bah, melajah ci kencang. Nah, cang ide pelih ngam. Udah ide pelih cacing lah pelih. Sing maksud cang kadén caci sing kéné, Bu. Wah, sing Suputra ci ngam. Mendemen adin mémé ci. Bahagia mémé cang ja kénéan nah cang. Rahayu. Kéké limané. Kéné. Dija jang. Iya, nah, cang. Di sirah ci. Oh. Di hatungap. Ya nanti ada nih madan rama nekep sirah ci ban kéné teresu orang tua kau. Oh. Benan ya ada panak kan di kenwa kan mémé teresu jak apa kayak ci pasti sukses. Ingat ci cerita di Mahabharata. Belajar ci majau di madan Itihasa. Kéngkén duk Sang Duryudana ketika ingin mesiat ajak Bima, kan panggil ke ibuné Dewi Kauri itu. Dagang dupa tuh. You know. Dewi Gadari, Dewi Kaori. Menjual dupa aromaterapi. Apa tidak panas? Eh, Brahma Kumbara. Cuma aku kita. Oh, Dewi Gandari. Dewi Gandari. Kan tua Sang Duryodana. Dewa, dewa Sang Duryodana. Yén dewa don mesian anu madang lawan Bima, mapan Bima kuat. Yén jani dot dewa sakti tanpa ingayan, jadi teka dewa kén ibu. Kéwala ada pangidih ibu besik, rikala ibu muka ané madan penekep penyingah ibu, ditu dewa pang melalung, Angkal ditu Duryodana rauh melalung. Begitu Duryodana, sini Duryodana. Hah? Cang ini. Sini dia apa? Kresna. Dija ada Kresna jara Sun Gokong jara. Ngajak dua kéné nyén dadi Kresna. Nah, cang kok Duryodana. Angwang nah. Nah, nah. Nih, nah, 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 bagus Kresna. Meh. Kudiang ci ngenyem aji nu bojog. Nah, cang Duryodana. Eh, Ri, jena Ri. Lalo lelo lalo lelo lalo. Eh, tukang suling liak, ibu. Jena, jena. Péh, kadén cang sing bisa menggamel. Jadi yang amat sih suling nak. Apa, Ri? Oh, yang suling. Eh, dadi tukang suling hebat, dadi sing ngengkep-ngengkep. Papa Jeng, Papa Jeng. Papa Jengki. Eh, Jeng, Jeng, Jeng. Oh, iya, ané Krisna tuh. Eh, bojog Krisna. Ini bojog Krisna. Menci bojog aku Krisna. Jadi, tambulan tuh, Yan. Sirah. Eh, udah tiban. Ingat nih, cang mang ide suling. Ya gitu, coba, coba ulang, kita mau nyanyi, coba ulang. Coba nih, mana tuh? Coba. Kasih ibu. Ayo, ayo, ayo. Nah, nih, Cen, nih, Cen, nih, Cen bisa. Mahabharata tuh. Napa sing bisa siap mereka, weh? Nah, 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 Duryodana, Duryodana, Duryodana. Yang Duryodana. Majalan, majalan. Melalung nih. Melalung. Oh, cita nang nah dia naik. Mana? Ada. Mana cang dari Krisna? Tiba-tiba. Eh, Duryodana melalung. Mana melalung? Tiba-tiba Krisna teka. Kenapa engkau di sini, bojog? Krisna, kéweh ci bungut cang nepuk ci Krisna. Jod. Lu ada cang Krisna. Nah, nah, itu terpaksa nih, ajak dua kan ini. Nah. Sret, Bu. Hah? Krisna, apa kau melihat lado-ladoku? Duryodana. Kenapa tidak bersih, kok kuris anumu? Itu. Ternyata kau celang, Krisna. Padahal itu aku sisakan dikit biar bisa dipelintir. Ini sebenarnya apa nih? Duryodana. Mana cang Krisna? Duryodana. Iya. Tidak baik kau telanjang menghadap orang tuamu, apalagi ibumu. Ya, ini ibuku menyuruh. Kalau kau tidak punya pakaian, datang ke tokoku. Apa? Krisna oleh-oleh. Ada. Ada promo dan sing isi gitu, sing isi deh. Baiklah, kalau begitu aku akan bungkus pakai daun biu. Dan ci pang nawang kenapa filosofi daun biu. Ah, kenapa tuh? Karena waktu itu ané Duryodana dot ngaé sumping. Jadi bisa. Né don né, tengahné biu né. Sing kéto bener nang oré, kenapa nganggo daun biu? Tadi kéto. Itu adalah untuk mengembalikan pang sing kebal dini kembaliang. Makanya ketika nak di Bali itu ngeringkes metatakan ben daun biu, pang mulih Sang Hyang Panca Maha Buta dari badan kasar ke badan halus. Oke. Oh. Makanya tuh daun biu. Daun biu, kenapa nggak daun biu? Adi daun biu. Waktu itu Krisna oleh-oleh konen buka. Betén bungut ci kecuh jak dadong, Cang. Tuh, bakana lah dini akhirnya ditu mabungkus anggal dini kelemahan Duryodana. Yén ci kanti kénwa ke rerama ci ngapit. Jak apa gaé ci pasti sukses. Astungkara. Mé der mula suputra ci ngap. Pakai jemak cang liman mémén cang. Mé cang jalan. Mé misi salim gitu ci ngap. Harus. Mé ratu suputra ci ngap. Bangga cang lah nyamo. Nah, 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 ada nak mau jalan nah, ada nah. Pengajeng malu gitu mémén cang. Oh. Mau ke kamar mencelep jok teko tiba-tiba cang nyemak sandal gitu jok. Pak, gitu. Ini ngeblok. Mémén cang. Tadi ngeblok. Geng, geng, cicing ci gitu. Ih, tadi pedé mémén ci. Semangat cang nampi pis 1 juta. Pis cangé 3 juta beteng galengé nyemak. Adi agak ruwet, cang. Ci maan pis 1 juta ada di jauh. Teng galengé. Ini lapis, eh? Sing tawang galengé takonin, siapa punya? Nengil ya. Udah jemah aja. 3 juta. Membet 2 juta aja. Cang apa? Bungut cie. Ngemang mémé 1 juta ulian memaling ke pemogan ci kampanye. Cara caleg gagal ci. Eh, konen pemilihan mara nyalon gitu. Cang nih, biar ngemang pes mémé aja satu sali ulian guna kaya aja sang sing den memaling cerci. Pelajaran masih di lemong nah. Dijo orang ci solah maling di luang di gumi. Sing ada, mungkin ci ngidang maang mémén ci kéwala yan tu lian malih, sing ada belah né, durhaka ci jelema doang ci. Belajar mah ci, apa doang ci? Hah? Nying lebang kucit né. Ini ci udah besu. Hah? Ada apa ini? Ya, ada apa ini? Ini orang nyaman ci. Ini, ini. Main. Ini nyaman ci, ini maling yo. Maling apa? Pis mémé né ilang 3 juta. Mana tas? Mara yang aku Suputra, hah? Ternyata yang jelema durhaka. Durhaka. Au. Yo maling pis. Ané maling pis. Au. Kéné, coba salah né. Au. Aman, aman. Orin. Kéné ngap pang sing ci berat. Ané maling pis mémén ci to, I Suputra. Ijo lakon né. Kéné I Suputra kéné maksud ci. Kéné, kéné. Di mana munyin cai? Mana? Méménnya ilang pis 3 juta. 3 juta. Ané maling to mara I Sengap, Sengap. Ngaku I Suputra. Suputra. Ternyata ya durhaka. Oh, nah, bo ngerti. Sabar. Kita bisa ngerti. Sing Suputra maling pis né I Durhaka. Berek cang bingung né. Betén bungut ci kecuh ja dadong ja, ha? Enggak. Betén bungut ci kecuh ja dadong ja. Sesap cang dadong. Ih, cicing jue. Udah dadong sesap je. Ulang, ulang, ulang. Mana ci ngomong? Ulang, ulang. Sesap je, ulang, ulang, ulang. Iya. Nah, cium-cium kan. Kingkin masalah. Eh, ané maling pis yo, yo. Nya maling pis. Yo, dinga nah ini cang orang ci. Man, ané maling pis yo. Yo. Dinga, yo maling pis. Hah? Yo maling. Yo, yo. Bu mara apa orang? Tengil baji wasa nawa apa? Né cang orang ci. Nah. Dinga ci. Cang orang ci. Ané maling pis yo. Oh. Yo, bo maling. Yo, nyén. Cang orang ci mara. Sing gitu. Kan cang orang ci. Aduh, cang orang, cang orang ci. Kenapa cang? Cang orang ci nang maling yo. Kenapa cang orang ci? Sing. Ken. Cang. Iya, apa nih maling? Iya, maling ya, gimana sih? Kan cang orang ci. Ané maling iya. Yo nyén. Iya. Sing ci. Aduh. Ay, wah, gini ci, ada sing maling. Aduh, sing ngerti cang ngomong, nah. Ken, ken. Eh, né cang orang ci. Benar. Cang orang ci, ané maling to iya. Oh, benar kan? Cang orang ci. Kan iya maling. Iya nyén. Iya, koné cang orang ci. Sing gitu maksudnya. Engken. Mémén Sengap. Mémén Sengap. Pis né ilang 3 juta. 3 juta. Kemudian I Sengap orang ibané Suputra. Suputra. Ternyata né maling né Sengap. Sengap maling. Iya ngaku né mana Suputra. Suputra. Ternyata iya durhaka. Durhaka. Ngerti ci tahu. Ada apa? Orin. Nah. Pisnya ini hilang sebenarnya. Pis dadong ci to. Ih, dadong ci. Wah, lah sing pis. Pis mémén. Pis mémén yo ilang. Paling ké Sengap. Paling Sengap. Dia tuni ngaku Suputra. Suputra. Ternyata jelema durhaka. Durhaka. Menurut ci durhaka apa sih? Oh, oh, ini maling pis. Au. Pis mémén né. Au. Cuman maling pis. Durhaka. Ternyata. Orin. Sengap. Au. Ngap. Nah, do mara bener to. Biasang ci banci mula sing nah, né banci ngujang ci maling pis mémén ci. Nah. Gue mula sing lah, idih banci. Nah, do mara bener. Aduh. Siap. Engken. Repet bungut ci credanyuh tuh. Engken. Maling pis durhaka. Aja nih. Menibi 500 tuh nu. Nu? Kencang manci. Ah? Coba sisane tuh. Oh. Mara bakat ja bongkol permasalahan. Oke. Bener bungut ci medamar kamera. Apa? Belat belit. Ternyata ci menikmati hasil pencurian, Pak Ji. Udah coba, oh. Cang jelema bersih, suci, nirmala né. Sing cara ci jelema pendosa. Jelema apa, Ci? Suci. Oh, berarti di gemah ya. Eh, itu jalan tuh bojok. Eh, pelajaran masih jadi orang. Tuh, Ci, Pak. Cang sing nyak nrima dosa, Ci, tuh, Ci, Pak. Cang demen sing lah timbal, Ci. Pelajaran masih jadi lemong, nah. Adi bener-bener pelajaran, boy. Dan bener aja nih, gong. Ngil. Lén bebrak, merekak, ben. Eh, cang sing nyak timbal, Ci. Eh, cang ni ruang cai, dané jero mangku. Cang jelema suci, bersih, sing dadi ngaé dosa, cang ci. Oh, iya. Cok, apa? Do mapi-mapi jadi lemau. Itlun, inggih. Itlun ke Semeru mobilnya, Mang. Mobil cang, cang, cang lah, cang mah, cang lah, cang mobil, kan. Udah beli lengis. Terus? Pis to apa masih? Di warung mén tempeh mimbuh ngamah betutu. Bungkus pin singap nah. Angon mémé cang umah. Sama 50 bungut ci. Mesti 300, 750, ci 500, lebihan ci, man. Ternyata pantas ci medamar kamera. Belat belit. Ngaku suci. Maraga ajak telu? Raga ajak telu madan lemo dudu dudu durhaka. Adi dudu durhaka? Bas liu blek dudu dudu durhaka. Ci lemo lengeh. Engkén? Apa semangat ngaé gamelan to, Jok? Igel ngaé. Engkén? Lah, adi segegol. Sepuh to betén to. Gendarwa. Bapak. Merga suara. Merga suara. Nah. Om Swastiastu. Apa to? Ida Betara melinggih berdua. Jangan Betara dekorasi to, Ida Betara itu. Mau manji. Hah? Mau, mau. Nah. Wéh, yén tepén janin belah nah situ. Aduh, udah mau blok ini. Nah, dekorasi to bojog. Oh, adi bojog barong nih. Ada. Mesti nawang dekorasi bojog. Ada, ci nawang tapel apa? Tapel barong, tapel bojog kurang ki. Apa? Wéh, huh. Cang bisa kéto. Igel, eh? Nah, ci benggal. Cang, bo. Nah, ci bengap. Bo. Nah, sukses. Ngigel. Nah. Nah, tapi ci ngigel. Ci coba. Kan mau orang bo. Suksma ci, bo. Bo. Terima kasih. Ngigel. Nah. Oh, kenyat ngigel. Ci, bo. Bo. Ci. Nah. Nah, nah, nah. Kéngkén jadi nih. Ngigel. Kéngkén ngigel. Kéngkén. Cang sing gamal nih. Kejang biar beli ya. Gamal, gamal. Igel, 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 igel. Wah, dapdapang sokir. Ngecet yang ngebak gede. Ngesil beli itu. Wang danda Bang Sokir ngatur ayah. Da kanti tuna ayah ci ring Ida Sang Hyang Widi. Kakanda, apa yang harus aku lakukan sekarang? Keponakanku. Pandawa sudah menyerang kita, Paman. Duryodhana, lihatlah apa yang terjadi di sana. Ada apa, Paman? Apakah akasaka sudah buka? Sudah tutup. Kena ya nyutan, kena ya sih. Hebat mula kreasi seni dunia. Hebat pemogan, coba. Ajan nih, wéh, Ratu. Engkén? Engkén? Sengal-sengal janji. Adia. Méh. Jadi masalah. Mas lembuyang né. Wah. Kéngkén ci ada ngundang liak lah né. Tangkahan ruduk. Dah ajum banjina kéngkén. Bates sing ngejar. Ci ada kena bebai. Apa bebai, bebai? Sing bani ya, cang. Mah, cang buan. Apa? Berarti bisa ngejar kéné di. Ah, nas lembuyangan. Tuh, Bu. Tangkahan ruduk. Ento téh engkén? Pakai selemet né. Oh, kena penyakit kéné né. Apa? Apa dana, asam lambung. Ah, sing, sing, sing. Saram surat né. Ah, sing, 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 sing. Mana engkén? Basang lah ya, sih. Monto. Engkén? Badan ngongked ini, Bu, khusus lemon tea. Wih, paling gitu. Tuh, téh ané masuk lemon tuh. Lemon tea dah, oh, campuran. Téh misi lemon dan lemon tea. Oh. Téh misi madu dan lemon madu. Bé, sing dawa, anjing. Apa? Madu tea. Apa? Madu tea. Madu tea, tea, madu. Yén téh misi lemon adalah lemon tea. Yén téh misi madu, madu tea. Yén téh misi Baygon, apa? Mati. Oh, nyak tuh. Coba, coba yén téh misi Baygon, nyén mati. Nah. Nah. Ané minum. Hah? Ané minum. Sekan. Kan? Nah, coba nah, Ci. Ci malu nyoba. Sekan ya, téh misi Baygon tuh. Nyén lah ide tuh. Wéh, nyén sebenarnya. Bisa sing nawang. Ica orang ci mati. I Suputra lah ide. Aja nih coba. Sing kéné carané. Apa? Aja ngaé téh misi Baygon ya. Tadi gitu. Mana itu? Jero Jepang, Bang. Dah jemaah Bang Genji guys, soleh-soleh. Jelema sing ngerti apa yang perlu diminum, yaitu zat cair. Contohnya, ya haki. Ya. Yang bisa dicairkan. Yang dicairkan. Kredit. Oh, ada yang ngerti majalan. Ada gitu. Kredit dah. Ada sing nawang. Ngridit deh ya. Benar tuh. Nah, sing ngerti. Gumi jani makanya cicak lén. Dawa ke. Mana, Ken? Gumi tenget nih. Jajan. Liak masliuran. Ada orang tuh gerubuk gumi pada bangki. Sampun rekik sandikala. Penyanyi lawas, Bungut Ci. Apa? Yan Bero. Apa ci dua ci nah? Coba suling, suling gedé. Beli, suling gedé, Ri, Ri. Joh pangayon dia, pangayon joh, joh, joh. Nih, Mas Adam. Mas Adam. Kurang Inul sih. Tidak beli man nguris. Ih, nguris semir kumis beli. Nah, nah, nyuling. Bulun cunguh beli pesu. Ah. Nah, nah, nyuling, nyuling, nyuling. Suling, suling gedé. Basur, basur. Pak ané di mé. Odoknya aja besik, gen. Nya kapasiang ragané. Ini betul. Nanti, nanti. Napa si Bowo? Ini. Sugoi, sugoi. Sugoi, sugoi. Sugoi, sugoi. Apa tuh? Bagus. Cang terus belajar bahasa Jepang, Leo. Di FB balik. Oke, nah, ulang, ulang, ulang. Ngoto bahasa Jepang nih. Sulinga, sulinga. Sulinga, sulinga. Ketahuilah, wahai Arjuna. Ah, dike itu menggening. Sampun. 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 Sampun nang Rendahan. Sampun. Buat cak oleh. Sampun. Nyek besar cak peleng dia. Sampun. Siap nah lu bungut cak bang munyi lu. Cuh, diketek bahasa. Oke, tiang sih nak. Bang, cang lah engké ya, Ci. Cang lah engké, Ci. Oh, cing lah, napa cing lah. Cing nak ajak mulai mau. Sampun. Sampun reke sandikala. Bungut ci lebihan lembok. Nyangket. Cida Bang Ding, cida Bang Ding. Mau modifikasi tuh. Menceper sampai ke belakang. Ada saudara awak nih gedenya jago mau ngoceh. Nah, nah, nah. Cida Bang Ding, wak sing lah. Nah, coba, coba, coba. Apa coba nih? Sampun reke sandikala. Bisa ya. Bisa. Ngadine jejak apa deh? Iya, cangke. Cicingé pada ulun-ulun. sangor. Soma. Kuli, kuli, tu. Minab widine sueca. Lampu ngejer, ci bareng ngejer. Make liu pasliweran. Ambulan. Ini apa nih? Cicing apa nih? Cicing. Cicing buang sebenarnya, Nenek. Dong, orang cicing buang. Apa, apa? Bedingeh satuane. Kéngkén? Buuk gumi ujan angin ngelinus. Apa ngranang? Jani tingalin ciri-ciri dulu. Ada sunar uling di kelod kangin. Tuh, luar ada apa ini? Cirine Ida Betara bakal tedun. Aduh, gitu. Iya. Iya, boleh. Apa? Sekan apa? Cang noleh kan, Cang. Apa? Apa? Kena cang bahasa kau. Lega! Lega, lega! Apa masalah? Jero Jepang baru mandi di media sosial, cang langsung diada apa nih? Bisa. Ya, kan? Coba nih, ada gede. Cang, ada cang, Bang Kebong. Ane gede busan bangun coba. Ampura beli. Yen mbok kene cirin gumine, Ida Betara betedun nih. Oh. Jani kene. Do kanti bang Ida Betara napak dini dia. Mun kengken jani lah. Bisa kepus. Aduh, duh, aduh. Jani pelai beraga. Oh, gitu. Bang, itu bang Ida Betara pacang mabebaosan. Oh, gitu. Sareng Ida Betara, pada-pada Betara jadi komunikasi rapat paripurna nih. Oyo ragoyan. Berarti tuh kebus bara gumi. Kebus bara gumine. Mulian Ida Betara udah didon. Bang itu. Jadi kene alih-alih ibu tongol. Mau pewarah ke panjangnya makanya. Dijo ketua LPD jadi. Kemudian milih pes. Duh, menggenep bisa. Apa tong buka? Win, ada cicing baru. Nah, yang kita lan, siago-siago, orang yang mau berayut. Jani lan mau pengarah ke nyamong ngai Betara ngai api cakep. Tuaning Betara pang tedun jani yen bukene cirine angin linus tuh. Hah? Lan? Hah? Si jalan. Cang, ya. Nya, Ci. Ci ngomong. Ngencah, main ah, main. Ngencah, main. Main, ngencah, main. Ayo, ayo. Main, main. Ajak, main. Main, ngencah. Main, main, ngencah. Main, main. Ngomong lu. Apa? Ten ci melali ke Arab. Engken. Ada aja jelema negak unta kene.